Kuyakhulu ukujongana ngezikhono zamehlo eMelika emveni kokuba umongameli welalizwe uDonald Trump ememelele kokuba makekuthiwe qha ngokuba livoti ngelithi lukhona unyawo lwemfene kolonyulo. Okokubangele imisadulo ke kwindawo ezifana naseNew York kwabanje abantu abaku50 bambe bevakalisa ungaxoli napha eManhattan ngelithi makuqalelwe ke ukuba lwezivoti. It's very unprofessional and childish if Trump is going to the court and he was making a very serious mistake yesterday in declaring his party already the winner. Trump is a crybaby. He must accept defeat. If he is defeated, he must accept. The same with Biden. If they are defeated, they must accept. They are a first world. They cannot be speaking about rigging of elections now. I-ANC ithi kubalekile kokuba uMzantsi Afrika ube nobudlelwane obububo nelalizwe laseMelika bakaloku baza kufunda lukhulu ukufunqula uqoqosho kweli lizwe ngokufanayo naseMelika. We are expecting a lot from an advanced democracy such as the US. We're also expecting that those who have placed their names for candidature in the hat would also do everything possible in their power to respect processes. Bobabini ke abagqatsela isikhundla sokongamela eMelika selebeyile kumakhasi onxibelelwano bevakalisa ungaxoli kwabo uzawuthi gangoku ngendlela okuqhutywa ngayo kambe uJoe Biden esithi yena uzimisele kwaye uqinisekisile ukuba uza kuphumelela ngelixa uDonald Trump ethi uba ngabe uyaphumelela lo kaBiden uza kulishiyela lizwe. NdinguAbongile Dumako kwindaba zeSABC eGauteng.